Ik ben Chantal, ik kom út Leeuwarden. Ik ben Linne en ik kom út Leeuwarden. En Leeuwarden moat winne! Hey! Jawol, ik kin wol in skipper, dat is Sieb Meijer út Frjentsjer, mar dan noch, ik kom út Leeuwarden en Leeuwarden moat winne! Leeuwarden, kom op! Hey! Laat zien dat jullie Leeuwarden zijn! Hup, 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 hup! Hoi, ik ben Jelmer Talsma, ik wenje yn Grou. Ik wenje op de Drachtsterwei 18, myn broertsje is Niels, et cetera, et cetera.